Ers talwm roedd Cymru'n wlad o frenhinoedd ac arwyr a dewiniaid, oedd yn byw mewn byd o hyd a lledrith. Fe groniclwyd I gorchestion mewn casgliad o hen chwedlau a adnabyddir fel y Mabinogion. Un ohonyn nhw ydy'r stori am Culhwch ac Olwen. Ganwyd Culhwch mewn awyrgylch o ofn a dychryn pan frawchwyd I fam goleiddydd, wraig y brenin Culhwch, gan genfaint o foch. Fe gollodd I ffwyll pan ddaeth I wybod I fod yn feichiog, a dechreuodd grwydro'r wlad yn wallgo heb fynd yn agos at unrhyw dŷ, nes dyfod cyfnod gen I babi. Fe anwyd Culhwch. Ymhen rhai blynyddoedd fe fu goleiddydd farw, ac fe briododd Culhwch I gŵr ag arddu gweddwr brenin Dogen. Am I Culhwch wrthod priodi ar Owena, merch arddu, fe roddodd I fam yng nghyfraith felltith arno. Y felltith oedd y byddai'n rhaid iddo briodi ag Olwen, merch y cawr Ysbaddaden. Ond roedd mellith ar y cawr hefyd, ar ddydd priodas Olwen fe fyddai Ysbaddaden farw. Penderfynodd Culhwch fynd I geisio helpu gefnder, y brenin Arthur, sef y brenin cryfaf a'r mwyaf rhyfeddol yn y byd I gyd. Arthur Frenin. Culhwch ydw I dy gefnder, ac rydw i'n gofyn I ti am dy help I gael Olwen yn wraig I mi. Can croeso I ti, Culhwch, ond dwn I ddim byd am Olwen. Yr unig beth awn I nai amdani ydy bod i'n ferch I Ysbaddaden. Wyr unrhyw un yma amdani hi. Does neb yma'n gwybod un dim am Olwen nag Ysbaddaden. Ond rhaid I ni geisio dy helpu di. Mi ofyna I marchogion rhoi cymorth I ti. Cai. Cedwir. Felly fe gychwynodd Culhwch a marchogion Arthur ar y dasg anodd I geisio canfod Olwen. Ddydd a nos a dydd fe fuont yn chwilio. Teithiasan drwy lawer gwlad, gan wynebu pob math o beryglon. Drwy euaf a haf a gaeaf drachefn. Nes dod at ddyffryn pesenig gyda hugan o niwl yn gorchuddio I greigiau hynafol. Yno fe ddeithant wyneb yn wyneb a hen ddigail. Wythos ti unrhyw beth am Olwen, merch y pencawr Ysbaddaden? Gwn, bob dydd fe ddaw I at y nan tacw gerfyn hi I help bloda a diolchi gwallt. Olwen oedd y ferch dlysaf yn y byd I gyd. Yn ôl I throed fe dyfai 4 millionen wen, ac am hynny fe gelwyd hi'n Olwen. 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 Ers mi glywed enw di gyntaf mi wyddwn na allwn I garu neb arall. Nid peth doeth ydy'n Harry, pwy bynnag wyt ti. Culhwch ydw I, mab y brenin Culhwch. Mae'n had yn lladd pob un sy'n eisiau ymrhiodi. Dwi'n dy garu di, ac mi ofynnau dy dad amdana ti hyd yn oed petai am gisio fy lladdu.
Fe ofynydd fy nhad i ti wneud llawer o dasgau anodd cyn y ceid i fy mhriodi. Rhaid i ti wneud pob un, neu fe geid i dy ladd. Er dy fwyn di, fe wna i unrhyw beth. Ysbyddaden! Fi ydi Culhwch, yr un sy'n briodi Olwen. A dewch i mi weld o. A chdi di'r pris sy'n briodi fy merch. Fi'n dywysog. Tywysog, wel wir. Fe wyddos fod yn rhaid i ti wneud popeth weda i? Fe wna i hynny. Felly wir, mi nodau dy dasgau ti. Pan gyfarfu mi gynta mam Olwen, fe hewyd llond naw llestr o had llun yn y ddeiar acw, ond thyfo, dim ohono fo. Mae llestru'r had gen i o hyd. Yr hyn ydw i am i ti wneud ydy hel yr had llun yna i'r llestri acw ac yna i hau o unwaith eto mewn tir newydd. Hynny'n hawdd! Hanner eiliad blodyn dydw i heb orffan ar ôl iddo fo dyfu, rydw i am i'r llun gael ei hel i wneud pen llian gwyn i Olwen a di friodas. Hawdd! Fe fydd yr rhaid i mi wrth gwrs edrych yn drwsiadus ar gyfer friodas feinig ferch. Dy dasg nesa di, fydd canmor crib a siswn i drin ngwallt am y mar. Fe allyn fod yn angau ti gan fod y crib y siswn a'r asal rhwng dwy glist y twrch trwydd a baedd gwyll mwyaf dachrantlu ti'n bod. Felly rhaid wrth gymorth mabon yr heliwr goran y byd. Ond fe gipiwyd mabon oddi ar ei fam pan oedd o'n babi awr neu ble mae o. Chi'n medra eisio fy mar rhaid i ti feddalu efo gwaed twym y wyddon orddu sy'n byw mhena'n gofid. Gwna hyn oll, ac fe gei di yn ei llaw Olwen, metha, ac mi gei di dy lal. Felly fe awn i allan i helpu Culhwch wneud y tasgau anodd y mae Ysbyddaden wedi'r rhoi. Un diwrnod yr oedd gwisir un o farchogion Arthur yn mynd ar ei geffil pan glywodd synnau rhyfedd. Roedd y synnau'n dod o Nys Morgrug a oedd ar dan. Ti am ein hachub ni farchog caredig. Rai bach iawn ydy ni, ond fe hoffen i dal i nôl i ti rywsyd. Caredig iawn, ond does na ddim byd. Oes ma na. Fedrwch chi hel hada o'r ddeiar rhai nad ydyn nhw ddim wedi tyfu? Medrwn, siwr iawn. Ailblanwyd yr had llun i gyd, ac fe nyddwyd y llun yn benwys cardd ar gyfer Olwen. Mellydd ar y Culhwch mag ar y brenin Arthur, sy'n ni helpu o! Ond ddo nhw ddim o hyd i fabon. Bydd beth o'n... A rwan fe awn i chwilio am babon. Fe di flanodd o mor bell yn ôl na wyr neb, ond yr anifeiliad hynaf un efallai unrhyw beth amdano fo. Rydw i'n siarad iaith yr anifeiliaid i gyd.
Fe siarada I â nhw, a gobeithio eu bod nhw wedi clywed am Fabon. Cai, Cedwir, ewch gyda Culhwch a Gwrhyr i chwilio am yr hen anifeiliaid yma. Erir gwerna bwyd! Gwerna bwyd! Gwerna bwyd! Erir gwerna bwyd! Gwerna bwyd! Erir hen? Erir gwerna bwyd? Pwy sy'n galw? Gwrhyr! Un o farchogion Arthur! Be fynnwch chi? Rydyn ni'n chwilio am Fabon. Wyddos ti rhywbeth amdano fo? Fy mod i'n hen, chlywys i rioed am unrhyw fabon. Arhoswch, fewn i am greadur sydd yn hun am i, eog sy'n lliw, falla gall o eich helpu chi. Eog! Eog sy'n lliw! Pwy sy'n galw arna i? Farchogion Arthur ydyn ni, a rydyn ni chwilio am Fabon. Y cwbl awn ni ydy hyn, pan omia i gyda'r llanw at gael loiw. Rydw i'n wastad yn clywed o'ch neidio rhyw garcharor yno. Falla mae Mabon ydy hwnnw. Dowch ar yng nghefn ni, ac mi ai chi draw no. Nac o, y castell Carloiw! Helpwch fi! Pwy sy'n na? Mabon ydw i fab modron! Marchogion Arthur ydyn ni! Neu di roi cymorth i ni ddal y twrch trwydd! Os gallwch chi fy ryddhau o'r carchar yma na mi helpa i chi! Fe wnawn ni di ryddhau di! Pa'n a ffoi ni! Mabon wedi dod o hyd I Fabon!
drin dy wallt a ceillio dy farf ar gyfer fy mriodas. Ydych chi'n meddwl meddwch chi'n hiro i? Ond chewch chi byth waed y wyddon o'r dde! Rydyn ni am dy waed ti. Felly, croeso i chi roi cynnig arni hi gyfreithion am fy ngwaed i wir. Eill i ddysglyfaeth yma hyd yn oed farf ysbaddaden, greda i. A'r tasgau i gyd wedi cwblhau, daeth yr amser i baratoi'r cawr ar gyfer y briodas. Drych. I mi gael gweld fy hun. Nawr mae'n hanturiaethau oll ar ben. Cariad wedi trechu'r drwg, a Culhwch wedi dangos I fod yn ŵr ifanc da a dew. Rydan ni'n dathlu derbyn marchog newydd atom i'n llys. A chyda chalonau llawen, rydan ni'n dymuno I ti fy nghefnder Culhwch, ag I Olwen 10, hir oes a hapusrwydd, a boed I ti deyrnasu'n ddoeth ar deyrnas dy dad. A dyna sut y cafodd Culhwch